Hello viewers kan, welcome back to my channel. Aji bhi mohan alak bosti ba ahi gana kana kaula ase. Aji first time lokwa ase, tairo Japan ase, tairo Russia ase, tairo China ase, Ukraine. tairo Ukraine ase. Ar moro ki koi thakibo? Problem nahi na. America ase. Dia mohan ekta kana ka. Ida man chamber queer. Diru chamber queer. Masa mana lu tu ya? Ini oka. Yo. Nang mong chang yung wan pa yom no. Jawe ang tem ya nang ihai mai. Mong bukita ngo yung wan pa yem ya. Chok kay nga bu phai nang mong ta beng tem. Âu yên kay bu phai mong ta beng tem. Chok kay nga bu phai nang mong ta beng tem. Âu yên kay bu phai mong ta beng tem. Chính đê nang mong chang chào quê ang yang. Nang mong chang ayong wan pa yong no. Nang mong chang yung wan pa yong no. Jawe ang tem ya nang ihai mai. Mong bukita ngo yung wan pa yem ya. Jerusalem yung nong mong me bazar ngo. Hà đông ni yang ne chỉ su mong me. Jerusalem yung nong mong me bazar ngo. Hà đông ni yang ne chỉ su mong me. Hằng ne mi mong me ne tam bu si. Nang mong chang ayong wan pa yam yang. Nang mong chang yung wan pa yom no. Jawe ang tem ya nang ihai mai. Mong bukita ngo yung wan pa yem ya nang mong chang. Thank you. Welcome.